السلام عليكم أصدقائي، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة Éco Gestion et Orientation. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو واحد l'exercice غادي نطبقو فيه دوك les notions اللي شفنا في ال cours ديال le compte et la partie double. اذا في هذا l'exercice ان شاء الله غادي نخدمو على la colonne mariée et la colonne séparée. لمعرفة باقي التفاصيل تابعوا معنا هذا الفيديو. إذا عدنا لكم أصدقائي من جديد، غادي نبداو على بركة الله هاد l'exercice اللي هو هذا. غادي نقراو l'exercice في الأول باش نعرفو علاش كيدوي. L'entreprise Nejla est titulaire d'un compte à la BMCE le 1er avril N. Le solde débiteur de ce compte s'élève à 75 000. Les opérations effectuées pendant le mois d'avril sont les suivants. إذا قال لك l'entreprise نجلاء عندها واحد ال compte في BMCE le 1er avril N. Le solde débiteur، ال solde اللي عندها في ال compte هو 75 ألف درهم. Les opérations اللي دارت في شهر 4، le mois avril، هما هادو اللي غادي نقراو الان، هما اللي غادي نخدمو عليهم. نبداو ب le 2/4. Le 2/4، versement d'espèces à la banque 22 000، pièce de la caisse numéro 14. Le 8/4، règlement par chèque numéro 85 des fournisseurs Selmi 25 000. Le 9/4، règlement par chèque numéro 86 des frais de publicité 5600. Le 10/4، envoi d'un chèque numéro 87 au fournisseur Zawi en règlement de la facture numéro 145 du 15/2 19 500. Le 11/4، virement bancaire du client Ayoub en règlement de la facture numéro 22, le montant 22 500. Le 13/4، acquisition d'une caisse enregistreuse au comptant par chèque numéro 88 16 000 dirhams. Le 14/4، encaissement de coupons provenant du portefeuille titre géré par la BMCE 2600 virement T1 T142. Le 15/4، règlement par chèque numéro 89, la taxe d'édilité 4500 dirhams. Le 17/4، virement bancaire à l'ordre de fournisseur Khadija en règlement d'un achat à crédit, facture numéro 108, 15 000, virement W16. Le 24, retrait d'espèces de la banque 5 000, chèque numéro 90. 24/4, règlement par chèque numéro 91 de la prime annuelle d'assurance 9500. Le 26/4, vente de marchandises au comptant réglé par chèque numéro Z147, montant 30 000, facture numéro P16. 27/4, règlement par chèque numéro 92 de la facture d'un garagiste 900 dirhams. Le 34, règlement par virement bancaire des salaires de mois 24 200, virement numéro W17. إذا هادو هما les opérations اللي غادي نخدمو عليهم في هاد l'exercice ان شاء الله. اشنو المطلوب منا؟ قال لك présenter le compte banque arrêté au 34 en utilisant la présentation à colonnes séparées. السؤال الثاني، présenter le compte avant le compte banque arrêté au 34 en utilisant la présentation à colonne mariée avec détermination du solde après chaque opération. اذا المطلوب منا هو نمثلو ال compte banque، نديرو ليه colonne séparée و colonne mariée. اذا هذا هو l'exercice. يمكن لكم توقفوا الفيديو، تكتبوا l'exercice وتاخذوا الورقه اللي كتبتو فيها l'exercice وتتبعوا معايا في ال corrigé باش تتبعوا مزيان. اذا غادي ندوزو مباشره ال solution ديال هاد l'exercice. غنبداو دائما، غنبداو بال colonne séparée. Colonne séparée، دائما ملي كنبغيو نديرو colonne soit séparée soit mariée، كنشوفو اول حاجه le solde à nouveau. Le solde à nouveau هو le solde اللي عندنا في هذاك ال compte، واش solde débiteur ولا solde créditeur. كنديرو ديما هو الاول 1 4. غنمشيو les données ديال l'exercice. اشنو قال لنا هنا؟ قال لك le solde débiteur de compte s'élève à 75,000. قال لك le solde débiteur في le 1 avril, le 1 avril 1, le solde débiteur de compte s'élève à 75,000، يعني le compte، ال solde الاول débiteur ب 75,000. يعني غنمشيو لهنا le compte ديالنا في colonne séparée, la date le 1 4, libellé à nouveau لأنه solde جديد، 75,000 في ال débit. كما كنعرفو، solde débiteur في ال débit، solde créditeur في الكريدي. ندوزو l'opération الثانية. L'opération الثانية، le 2 4, versement d'espèces à la banque 22 000. حيدنا من la caisse، حيدنا من la caisse وحطينا في la banque، يعني هذا غتكون débit ولا كريدي؟ غيكون solde débiteur لان la banque ربحات الفلوس، 22,000. ها هي، عفوا، ها هي versement en espèces 22,000. دائما حنا كنخدمو في le compte ديال la banque. هاد ال compte كامل راه les opérations اللي دخلوا la banque. كانت la banque دخلت الفلوس كنحطو في ال débit، كانت خرجت الفلوس كنحطو في الكريدي. غادي نمشيو l'opération الاخرى، l'opération 8 4. Le 8 4، قالك règlement par chèque du fournisseur سلمي ب25,000. خلصنا ال fournisseur ب chèque، خلصنا ال fournisseur ب chèque، يعني خرجنا من ال compte ديالنا، خرجنا من ال compte ديالنا واحد ال montant ديال 25,000 وعطيناه لل fournisseur. يعني هاد 25,000 غتحط في الكريدي لأننا خرجناه. غادي نمشيو هنا la date في ال crédit, la date 8 4, règlement fournisseur par chèque ب25,000. نمشيو l'opération اخرى، 9 4, règlement par chèque des frais de publicité 5600. خلصنا les frais de publicité بواحد ال montant ديال 5600 par chèque، يعني خرجنا بحال الاخرى، خرجنا من ال compte ديالنا واحد ال montant ديال 5600 عطيناه publicité. اذا بما اننا كنصاوبو في ال compte ديال la banque، يعني غادي نحطو 9 4 في la date, règlement frais publicitaires 5600 في الكريدي لاننا خرجناها. L'opération 10-4، قال لك envoi d'un chèque numéro 87 au fournisseur Zawi en règlement de la facture numéro 145 du 15-2 19,500. قالك صيفطنا واحد ال chèque ال fournisseur، واحد الشيك صيفطناه لل fournisseur زاوي en règle باش نخلصو ليه واحد la facture كان كيتسال لينا ديال 15 15 2، عفوا. شحال كانت في هاد ال montant؟ كانت فيه 19,500. يعني بما اننا خلصنا، يعني خرجنا الفلوس من ال compte ديالنا، وبالتالي هاد ال montant غادي نحطوه في الكريدي. غادي نمشيو لل compte ديالنا، 10 4, envoi chèque au fournisseur، غنحطو 19,500 في ال crédit. L'opération الاخرى، le 11 4, virement bancaire du client Ayoub en règlement de la facture du 22. Client ايوب حط، دار واحد ال virement bancaire في ال compte ديالنا باش يخلص لينا واحد ال facture ديال la 20 le 22، كنا كنتسالوها ليه le 22، 22,500. يعني client ايوب خلصنا، حط الفلوس في ال compte ديالنا، يعني هاد le montant غادي نديروه في ال débit. نهبطو ال compte ديالنا، le 11 4, virement de client ايوب 22,500 في ال crédit. L'opération اللي من بعد منها، le 13 4, acquisition d'une caisse enregistreuse au compte par chèque numéro 88 ب 16,000. Acquisition d'une caisse enregistreuse au comptant par chèque. نشري، بعنا واحد la caisse مسجلة عندنا au comptant par chèque، بعناها ب16,000. بعنا يعني دخلنا الفلوس، بعنا يعني الاخر خاد، الشخص اللي بعنا ليه خاد ال service اللي عطيناه، وحنايا دخلنا الفلوس. دار le 13 4، عفوا. إذا l'opération 13.4 قالك acquisition d'une caisse enregistreuse au comptant par chèque numéro 88 ب16,000. شرينا واحد la caisse enregistreuse ب montant ديال 16,000، يعني خرجنا الفلوس. يعني غادي نمشيو لل compte ديالنا le 13.4، 13.4 acquisition d'une caisse enregistreuse ب 16,000. فيما كنخرجو الفلوس كنحطو في الكريدي، وفيما كندخلو الفلوس كنحطو في ال débit. غنمشيو الان l'opération 14.4. 14.4 قالك encaissement de coupons provenant d'une portefeuille titre géré par la BMCE. Encaissement de coupons provenant du portefeuille. دخلنا ال montant ديال des coupons provenant du portefeuille، دخلناهم من واحد les titres gérés par la BMCE ب 2600 درهم، يعني دخلنا فلوس ديالهم le compte ديالنا. يعني غادي نمشيو le 14 4 encaissement de coupons versement، هنا هاد الخطأ هنا، versement ب 2600 درهم. 2600 درهم دائما في ال débit، اي حاجه دخلات راه في ال débit. Le 15-4 règlement par chèque la taxe d'édilité. خلصنا la taxe d'édilité 4500 درهم، يعني خلصنا، يعني خرجنا الفلوس. يعني غادي نمشيو لل compte ديالنا le 15-4 règlement de la taxe d'édilité par chèque ب 4500 درهم في ال crédit. L'opération 17.4 قالك virement bancaire à l'ordre du fournisseur Khadija en règlement d'un achat à crédit 15,000. صيفطنا ال fournisseur خديجة واحد ال virement bancaire على واحد ال achat كانت كتسنى ال montant ديالو، كانت كتسنى 15,000. يعني صيفطنا لها virement، يعني خرجنا من ال compte ديالنا ودرنا في ال compte ديالها. يعني غادي نحطو حنا، حيت حنا كنصايبو في ال compte ديالنا، غنحطو ال montant في ال crédit. Versement à l'ordre de fournisseur ب15 خديجة ب15,000 في ال crédit. L'opération suivante, le 24. 24, retrait d'espèces de la banque. حيدنا d'espèces، retrait d'espèces de la banque، حيدنا من la banque واحد ال montant ديال 5000، جبدناه en espèces. يعني غادي نمشيو ل 20 4 retrait d'espèces ب 5000 في crédit. L'opération اللي من وراها 24 4 règlement par chèque de la prime annuelle d'assurance. خلصنا la prime annuelle d'assurance ب 9500 درهم، يعني خلصنا، يعني خرجنا الفلوس. نمشيو le compte ديالنا 24 4، غنحطوها في ال crédit، règlement de prime 9500 درهم في الكريدي دائما. L'opération اللي تابعها 26 4 vente de marchandises au comptant réglée par chèque. Vente de marchandises au comptant، يعني بعنا واحد ال marchandise. بشحال تخلصنا؟ تخلصنا en chèque ب35,000 درهم، يعني تخلصنا، يعني دخلنا الفلوس. Le 26 4 vente de marchandises 35,000 débit. L'opération suivante هي 27 4 règlement par chèque de la facture d'une garagiste. خلصنا بشيك واحد ال facture كان كيتسالينا واحد ال garagiste 900 درهم، يعني خلصنا، يعني خرجنا الفلوس. Règlement facture garagiste 900 درهم في ال crédit. ال facture الاخر، l'opération الاخرى عفوا، règlement par virement bancaire des salaires de mois 24 20. Règlement par virement bancaire de salaire du mois 24 020, 24 200 درهم. خلصنا واحد ال salarié، خلصناه بواحد ال montant ديال 24,200، يعني خرجنا الفلوس وعطيناهم ال salarié، وبالتالي غادي نحطو règlement des salariés ب 24,200 في الكريدي. وهكذا غادي نكونو كملنا جميع les opérations اللي عندنا في هاد l'exercice. دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نحسبو les soldes. اذا بعد ما لقينا les opérations ديال الكريدي كاملين، les ديال ال débit عفوا كاملين، وديال الكريدي كاملين، غادي نحسبو الان total ديال ال débit. Total ديال les opérations ديال ال débit 75,000 زائد 22,000 زائد 22,500 زائد 2600 زائد 35,000، عطاتنا 157,100. 157,100، هذا هو ال total ديال ال débit. اذا غادي نخلي نحتفظ بهذا ال total هذا وغادي نمشي نحسبو ال total ديال الكريدي. Total ديال الكريدي عندنا 25000 زائد 5600 زائد 19500 زائد 16000 زائد 4500 زائد 15000 زائد 5000 زائد 9500 زائد 900 زائد 24200. ال total ديالهم هو 125200. اذا 125200 في الكريدي و 157100 في ال débit. كنلاحظوا بلي ال débit كبر من الكريدي، يعني ال solde كيفاش غادي يكون؟ Débiteur. Débiteur فين غادي نحطوه؟ كيف ما قلنا في الدرس، غنحطوه في الجهة ديال الكريدي باش نوازنو بين جهة débit وجهه الكريدي. اذا غنديرو 157100 ناقص 125200 غتعطينا 31900، غنحطوها solde débiteur في الكريدي. وهكذا غادي نكونو وازنا بين total débit، total crédit، غيكون ال montant ديالهم بجوج اللي هو 157100. وبهذا غادي نكونو كملنا ال compte ديالنا ديال la banque في colonnes séparées. اذا بعد ما كملنا ال compte ديال colonnes séparées، غندوزو الان ال compte ديال colonnes mariées. Compte ديال colonnes mariées ديال نفس le compte اللي غادي نخدمو عليه، اللي هو la banque ديال الشركة ديالنا، ديال اللي هي اشنو سميت الشركه؟ نجلاء. الشركة ديال نجلاء هي اللي غادي نديرو ليها، درنا ليها قبيلة colonnes séparées، دابا غنديرو ليها colonnes mariées، les mêmes opérations. ال colonnes mariées الفرق كاين غير في الشكل، الفرق غير في الشكل ديالها، انه colonnes mariées كتكون عندها la date ديالهم بجوج و libellé ديال les opérations بجوج ديال débit و crédit، و كنقسموهم فقط في ال montant اللي كنديرو ال montant ديال ال débit بوحدو وال montant ديال الكريدي بوحدو، و le solde اذا كان débiteur كنديرو débiteur، كان créditeur كنديرو créditeur، على حساب l'opération. كنمشيو ب les opérations بالترتيب، كنديروهم في نفس la colonne، نفس la colonne، نعم، في colonne وحده، ماشي بحال colonnes mariées. Colonnes mariées كنا كنقسمو، كنا كندير colonnes، عفوا، séparées، كنا كنقسمو، كنا كنديرو les opérations débiteurs بوحدهم و les opérations créditeurs بوحدهم، وعاد في الاخر كنديرو ال solde ديالهم بجوج، واش débiteur ولا créditeur. هنايا كنديرو العكس، هنايا كنخدمو ب les opérations ديالهم بجوج، سواء كانوا débiteurs سواء كانوا créditeurs، كنحطوهم في نفس الخانه، وال solde كنقسمو، الا كان débiteur كنحط، الا كان في ال débiteur كنحطوه في ال débit، كان créditeur كنحطوه في كريدي. وما كنحسبوش ال solde total، كنحسبو ال solde ديال كل opération بوحدها، ماشي بحال في colonnes mariées séparées كنحسبو ال solde total، هنا كنحسبو كل opération ال solde ديالها بوحدها. اذا غادي نبداو على بركة الله. اذا ما غاديش نبقى نرجع l'exercice، نتوما déjà كتبتو l'exercice قبل، يعني غادي تاخذوا l'exercice اللي كتبتوه وتتبعوا معايا باش تفهموا، لانه ما بغيتش نبقى كل مرة نرجع l'exercice باش ما نطولش عليكم الفيديو. اذا غادي نبداو le 1 4. Le 1 4 كان عندنا solde à nouveau. Solde à nouveau قلنا solde débiteur، débiteur يعني غادي نحطوه في ال débit ب75000. كريدي ما عندنا حتى شي حاجه، يعني 75000 ناقص 0 في الكريدي، يعني ال solde راه débiteur 75000. Le 2 4، 2 4 عندنا versement en espèces 22000، versement en espèces 22000، يعني حطينا في la banque واحد ال montant ب 22000. Déjà شرحنا هادشي، يعني اي حاجة حطيناها في la banque ولا حطيناها في la banque، دخلاتها la banque راه débit، خرجتها la banque راه كريدي. اذا versement d'espèces 22000 débit. هنا عندنا 0، كان عندنا هنا ال solde في الاول 75000. اذا باش نحسبو ال solde الثاني شنو كنديرو؟ كنديرو 75000 زائد 22000. ملي كيكون عندنا ال solde débiteur كنشدو هذاك ال montant ديال l'opération اللي في ال débit وكنزيدوه على هذاك ال solde. ملي كيكون l'opération في الكريدي كنشدو هذاك ال montant وكنقصوه من ال solde باش نلقاو le solde total. اذا قلنا 22000 débit، نبغيو نحسبو le solde. Le solde غنشدو 22000 زائد 75000 هي 97000. 8 4، 8 4 règlement fournisseur par chèque، خلصنا ال fournisseur بال chèque، يعني خرجنا الفلوس، غتكون عندنا 25000 في الكريدي. في الكريدي باش نحسبو ال solde عندنا هنايا solde crédit وعندنا هنايا ال solde قبل منه débiteur، يعني غادي نشدو هاد ال solde ديال ال débit. غنقصو منه l'opération، ال montant ديال l'opération créditeur غيعطينا 72,000. ديما الا كانت l'opération débiteur، كنشدو ال montant ديال ال solde اللي قبل كنزيدوه على ال montant ديال l'opération. كانت l'opération créditeur، كنشدو ال solde ديال ال montant اللي قبل وكنقصو منه ال montant ديال l'opération. هنا عندنا l'opération créditeur، يعني 97,000 ناقص 25 كتساوي لنا 72. L'opération 9.4, règlement frais publicitaires par chèque. خلصنا les frais publicitaires par chèque ب 5600، يعني خلصنا، يعني خرجنا الفلوس، نحطو 5600 في الكريدي. عندنا دائما l'opération créditeur، يعني غادي ناخدو ال solde اللي قبل منها وغادي نقصو منو ال montant ديال هاد l'opération، هي 72,000 ناقص 5600 غتعطينا 66,400. Le 10-4, envoi d'un chèque au fournisseur. صيفطنا واحد الشيك لل fournisseur بقيمة 19,500، يعني صيفطنا، يعني خرجنا فلوس 19,500، غتحط في ال crédit. L'opération créditeur بطبيعة الحال، يعني غناخدو ال solde اللي قبل منها ونقصو منو ال montant ديال l'opération. 66,400 ناقص 19,500 غتعطينا 46,900. L'opération 11-4, virement de client. ال client عطا ايوب، client ايوب عطانا واحد ال virement ديال la facture 20-2، montant ديال 22,500. اذا عطانا، يعني دخلناه le compte ديالنا، 22,500 débit. عندنا ال solde اللي قبل منها هي débit، يعني غنشدوها غنزيدوها على ال solde اللي قبل منها. 22,500 زائد 46,900 غتعطينا 69,400. Le 13-4, acquisition d'une caisse enregistreuse par chèque. اذا بعنا واحد la caisse enregistreuse par chèque، شدينا ال montant ديالها par chèque. بشحال بعناها؟ عفوا، شرينا واحد la caisse enregistreuse par chèque. شرينا واحد la caisse enregistreuse ب montant ديال 16,000، شريناها ب 16,000 درهم، يعني خرجنا الفلوس، يعني 16,000 درهم غنحطها في الكريدي. وبما ان l'opération créditeur، غنشد ال solde قبل منها غنقصو منو 16,000، هي 69,400 ناقص 16,000 غتعطينا 53,400. L'opération 14-4, encaissement de coupon virement numéro، كنظن نديرو numéro، encaissement de coupon، يعني دخلنا فلوس، دخلنا encaissement، يعني دخلنا 2600 درهم. 2600 درهم دخلناها، يعني débiteur، غتحط في ال débit. وبما ان l'opération débiteur دائما، اذا غنشدو le solde اللي قبل منها غنزيدو عليه ال montant ديال l'opération، غتعطينا 56,000. ندوزو الان ل 15-4. 15-4, règlement de la taxe d'édité chèque. خلصنا la taxe d'édité par chèque ب 4500 درهم، يعني خرجنا 4500 درهم باش نخلصو بها la taxe d'édité. يعني غادي نشد، يعني opération créditeur، غادي نشدو ال montant ديالها غنقصوه من ال solde اللي قبل منها، هي 56,000 ناقص 4500 غتعطينا 5100. Le 17-4, virement à l'ordre de fournisseur خديجة. Fournisseur خديجة عطينا واحد ال virement كانت كتسالو لينا ديال facture 108 ب 15,000، يعني خرجناها وعطيناها لل fournisseur خديجة، يعني تحط في الكريدي. وبالتالي opération créditeur، غنشدو باش نحسبو ال solde، غنشدو ال solde اللي قبل منها 51,500، غنقصو منو ال montant ديال l'opération 15,000، غتعطينا 36,500. Le 24, le 24، عفوا، 24، يعني retrait d'espèces. حيدنا من l'espèce وحطينا في la banque. Retrait d'espèces، عفوا، retrait d'espèces، حيدنا واحد ال montant en espèces، حيدناه من ال compte ديالنا، يعني بقيمة 5000 درهم، يعني نقصنا من ال compte ديالنا 5000 درهم. وبالتالي opération créditeur، غنشدو le solde اللي قبل منا 36,500، نقصو منا 5000، غيعطينا ال solde جديد 31,500. Règlement ديال 24-4, règlement prime annuelle. ال prime ديال 24 24-4، l'opération ما قالش ليها بالضبط. المهم شوفوا l'exercice. Règlement prime 9500، خلصنا واحد ال prime 9500، يعني خرجناها من le compte ديالنا. وبالتالي l'opération créditeur 9500. باش نحسبوا le solde، غناخدو ال montant ديال ال solde اللي قبل ونقسم منو ال montant ديال l'opération. 31,500 ناقص 9500، 22,000. Le 26-4. Vente de marchandises, facture numéro B16 numéro 147، يعني بعنا واحد ال marchandise ب35,000، يعني دخلنا الفلوس. Opération débiteur، يعني غادي نزيدو عليها ال montant ديال ال solde اللي قبل منا باش نلقاو ال solde الجديد. 35,000 زائد 22,000 غتعطينا 57,000. Le 27/4, règlement facture garagiste، خلصنا واحد ال garagiste بواحد ال montant ديال 900 درهم، يعني خرجنا الفلوس، بالتالي 900 درهم في ال crédit. Opération créditeur، يعني غناخدو ال solde اللي قبل منه ونقصو من ال montant ديال l'opération. 57,000 ناقص 900، 56,100. 34, règlement des salariés، واحد ال salarié خلصناه ب24,200، يعني خرجنا الفلوس من ال compte ديالنا وعطيناهم ال salarié. L'opération اذا créditeur، غتحط في الكريدي. وباش نحسبو ال solde الجديد، غناخدو ال solde précédent 56,100، نقسم من 24,200 وغيعطينا 31,900. وهكذا غادي نكونو كملنا la colonne séparée، نتمنى mariée، عفوا، la colonne mariée. نتمنى في هذا الفيديو هذا نكون تمكنت باش نفهمكم مزيان la colonne séparée و la colonne mariée، ونتمنى تكونوا فهمتوا الفرق بيناتهم. الا بقى عندكم اي تساؤل في هاد la colonne séparée ولا colonne mariée، مرحبا بكم في التعاليق. باقي غادي نديرو فيديو اخر ان شاء الله غادي نشرحو فيه le compte schématique باش نساليو مع الدرس وندوزو لدرس اخر ان شاء الله. اذا هكذا نكون قد انهينا هذا الفيديو. اذا اعجبكم الفيديو لا تنسوا ال like واشتراك للقناة، و اي تساؤل عندكم مرحبا بكم في التعاليق دائما. الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله.